لا يخفاك، كهف وضياء ناداك، وعلى الهادي صلاة تسمو بك عن ما يشغل دنياك. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вежарий, тахана рузба дац, жумӀа, рузба дуй, цунах лаьцна хир бу вай хьехам. И рузба, цунна бусалба динехь хьукам хӀун ду? Рузбин дазал хӀун ду? Рузбанехь дича дика хӀун ду? Рузбана тӀедале дича дика хӀун ду? ТӀедеача дика хӀун ду? ДӀадаьллачул тӀаьхьа дича дика хӀун ду? Иштта цхьацца хӀумаш хьахор ду вай тахана, иншааллахӀ. Уггар хьалха оцу рузба ламазин хьукам хӀун ду бусалба динехь? Рузба фарду Ӏайн, хӀора совершеннолетний волуш, бусалба а волуш, могуш волуш, мусафир воцуш волчу стагана фарду Ӏайн ду иза. Фарду Ӏайн бохург ду хьай шу, цо ша дичи бен цунна тӀера ца догӀуш. Вай Дала тӀедиллина долу кхин ламаз муха ду фарду Ӏайн, ахь айхьа хьайна тӀера фарз ламаз дичи бен тӀера догӀуш дац хьуна иза. Иштта фарду Ӏайн ду и рузба. Цу рузба ламаза хьокъехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуккха хьадисаш ду. Дуккха хьадисаш ду. И рузба ламаз дитина волуш волу стегана мел чӀогӀа кхерам бу билгалдоккхуш. Къаьсттина цхьа а бахьана доцуш, шарӀо къобалдеш бахьана доцуш, тӀаьхьий хьалхий цо уьш дуьтуш хилча, гуттар а боккха кхерам бу цунна. Шуна дагадахахь, вай хьалхо цхьа хутба деш хьалха хьехам бира, дегӀехь уггар коьрта меже иза дог ду аьлла. Дог хьан дегӀехь уггар коьрта меже ю иза. Коьрта меже бохург ду, оцу хьан и дог нисдаларца кхидолу дегӀ нисдалар ду. Хьан дегӀ хьан деган тӀехь долуш ду. И дог хьан нисделла, нийсонан тӀехь далахь, хьан дегӀ цунна тӀехь дӀагӀерташ ду. Амма хьан дог галдаьлла харцонан тӀехь далахь, цу иштта оцу харцонан тӀехь дӀалоьцуш ду хьан дегӀ. И дог бохуш дерг чӀогӀа важно хӀума ду иза. Оцу жумӀатний, оцу дог бохуш долчуний юкъахь хӀун связь ю хьажал шуна. Пайхамар боху цхьана хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من ترك الجمعة ثلاثا من غير ضرورة». Цхьа а бехказло йоцуш, шарӀо къобалъеш бехказло йоцуш, кхо рузба дитина волуш волу стагана, боху Пайхамар, хьажал, «طبع الله على قلبه», Дала цуьнан дага тӀе мугӀур тухур ма ду боху. Вайца дийцина долу дог ду шуна иза, уггар коьрта дегӀехь важный дерг ду шуна иза. И дог хьан Дала тӀе мугӀур туьйхина, считай, что хьан дисина долу дегӀ цунна тӀаьхьа а дезна галдолуш ду. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо рузба мутавалия, тӀаьхьий хьалхе цо нагахь санна, цхьа а шарӀо къобалдеш бахьана доцуш, дӀадахийтахь, АллахӀо тӀаккха дага тӀе мугӀур тухур ду боху. Цхьана хьадисехь кхо рузба аьлла, тӀаьхьий хьалхе ца олуш, вукхунахь тӀаьхьий хьалхе кхо рузба цо дахийтахь, Дала цунна дага тӀе мугӀур тухур ду боху, цхьа а бахьана доцуш цо и дитахь. Ӏелимнаха боху, и мутлакъ долуш долу хьадис, Дала кхо рузба дитинчунна дага тӀе мугӀур тухур ду бохуш дерг, кхо рузба тӀаьхьий хьалхе дитинчунна тӀе тухур ду бохуш долу мугӀур, хьадис дуй, оцо важа билгалдоккху боху. Цигахь лууш дерг цхьа а бахьана доцуш, шарӀо къобалдеш бахьана доцуш. ШарӀо къобалдеш долу бахьана хӀун ду хаьий шуна? Хьо могуш воцуш хилла, оцу маьждиге ца вахалуш хьол тӀехь ву хьо. Иза ду. Хьо путник ву, новкъа ваьлла воьдуш, цхьана гена махка воьдуш ву хьо. ТӀаккха а тӀера дору хьуна иза. Чувоьллина ву хьо тюрьма чохь. Парализовать вина ву хьо, то есть настолько серьёзная причина хила йиш ю, что действительно хьо цига ваха ца луш, бехказло хила йиш ю иза. Нагахь санна и бехказлонаш яцахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа лерина ду иза. Пайхамар боху цхьана хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жумӀат тӀедеача, оцу рузбане ца богӀуш болчу нехан шен меттан рузба цхьаьнга дӀа а даьхкийтина, факилаш а эцна, ваха а вахана, церан цӀенош дагийна, лахь бина багийна дӀабохур ма бара ша и рузбане ца богӀуш болу нах, церан чохь бехк боцу зударий, бераш дацахьара. Забар яц иза. ЖумӀат фарз, Фарду Ӏайн, пайхамар ду хьуна, гуттар а тӀечӀагӀдеш, кхерамаш туьйсуш, жоьжахати ю шуна, дага тӀе могӀара тухур ду шуна бохуш, оццул чӀогӀа чӀагӀдина долуш долу и рузба, цхьа а бахьана доцуш, суна наб йогӀу, дог ца догӀу, со кӀадвелла ву, цхьа а бахьана дац шуна иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхечу хьадисехь боху: «إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء». Делан лайно цхьа къа дича боху, шен дахарехь цхьа къа дича. Оцу Делан лайн даг тӀе АллахӀо къа дарна тӀадам тӀебуьллу боху. ХӀинца вайн дог дуй, цу тӀе АллахӀо хӀокхо къа дина олий цхьа тӀадам буьллу боху цу тӀе, Ӏаьржа тӀадам буьллу боху даг тӀе. «فإذا هو نزع واستغفر وتاب صقل قلبه». Нагахь санна цо и хӀума Ӏадда а дитина, дохкох а ваьлла, тоба а дина, дикачу хӀуманна тӀеверза иза боху, и тӀадам дӀабойу боху цуьнан даг тӀера. И тӀебиллина болу тӀадам дӀабойу боху Дала. «وإن عاد زيد فيها حتى تعلو قلبه». Нагахь санна юха а вирзина, юха а и къа дой цо боху, Дала юха а оцу даг тӀе иштта и тӀадамаш тӀебохкуш, тӀебохкуш, тӀебохкуш. «وهو الران الذي ذكر الله». АллахӀа Къуръан чохь хьахийна долуш долчу аятехь лиъниг ду боху, Дала оцу хьан къиношца, оцу тӀадамашца и дог хьулдо боху, полностью дӀахьулдо иза боху оцу къиношца. «كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون». Муххале АллахӀо, муххале цара дина долу къиношца церан дегнаш хьулдина, дӀахьулделла боху Дала Къуръан чохь. Ахь цхьа къа до, АллахӀо тӀадам буьллуьйту иза даг тӀе. Юха кхиниг до, цунна улле кхиниг буьллу. Кхиниг до ахь, цунна улле кхиниг буьллу. И до тех пор, пока хьан дог уггар Ӏаж даллалц. ТӀаьххьара хьан оцу дага тӀе тӀадам билла меттиг ца хилча, цу тӀе могӀара туху боху. Всё, и дог шена чуьра я вониг арадала, я диканиг тӀелаца пайдехь доцуш дӀахӀуттуш ду. Мел дукха оцу адаме охьа а хаийна: «Ва, хьанех, хьо жоьжахати воьдуш ву хьуна, хьо нисса чу воьдуш ву хьуна, хьо чу оьккхуш ву хьуна, вай сацаде ахь хӀуъа детташ», цхьаллиго цхьа чот ца йо цо. ХӀунда ца йо? Цуьнан дикий гӀу къобалдеш йолу меже, ша долу дегӀ шена тӀаьхьа дозуш долу меже полностью дӀахьулъелла ю. Хезаш дац цунна иза. Лергаш санна хезаш ду цунна, но даго тӀелоцуш дац. ХӀунда могӀара тоьхна ма ду и дог. И дагана тӀе могӀара тоьхначул тӀаьхьа адам юха атта далуш дац. Тоба дина юхадалар бохург ду, иза уже атта далуш дац, и чӀогӀа дона Дала цхьа бахьа цхьа къинхетам бина хӀума ца хилахь, адам ша кхетаме деана юха даьлла бохург дац, иза цуьнан уже атта далуш дац. Цундела хӀокху хьадисехь пайхамар жумӀате кхузза, цхьа а бахьана доцуш, кхузза жумӀате ва кхо кӀира бен оьший. Хьанна дара, хьанна тӀехӀоттийша шуна ду-кх вайн иза. Цхьа а бахьана доцуш, кхузза жумӀате хьо ца вогӀий, цуьнан хьукам довза а довзуш. ХӀинца таханчул тӀаьхьа, таханлерчул тӀаьхьа вайн довзуш ма дай иза. Кхузза, цхьа а бахьана доцуш, хьо жумӀате ца вагӀахь, боккха кхерам бу хьуна, хаза нехан санна. ТӀаккха забар ю иза. Дог ца догӀу сан цига ваха. Мало йо ас, кӀадвелла ву со, корта лозу сан, куьг лозу сан, цег лозу сан, цхьа а бахьана дац иза, серьёзный бахьана дац иза. Действительно, цхьа бахьана долуш висар ша ду, амма цхьа а бахьана доцуш со иза дара, иза АллахӀа кӀезиг лерина дац. Иза ахь рузбане хьо ца вахча дерг ду, амма хьо рузбане вахча Дала инзаре ял ма хилийтина цунах. КӀезиг хӀума ма дац иза. Къуръан чохь боху Дала: «يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман диллина нах, «إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة». ЖумӀа пӀераскан дийнахь оцу рузбане хьадуьйла аьлла шайн молла кхойкхуш хезча, «فاسعوا إلى ذكر الله», оцу Дела хьахаваре, оцу рузбане гӀойла шу, сихонца дӀагӀойла шу цига боху Дала. «وذروا البيع», шайн йохк-эцар Ӏаддуьтийла аша. Шу базарахь далахь, Ӏаддуьтийла аша шайн йохк-эцар. «ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون». И ша долу йохк-эцар, и дуьне белхаш Ӏадбитина шу оцу рузбане дахар шуна хаахь, шуна гӀолехь ду шуна боху Дала. ТӀаккха и рузба ламазе шайн кхойкхуш цу рузба ламазе ца боьдуш, и шайн йохк-эцар тӀехь ойла сецбеш болу нахана бехк буьлуш, боху Дала, وإذا رأوا تجارة, цхьа йохк-эцар гича оцу нахана, أو لهوا, я цхьа дуьненан Ӏехавар бахьанаш шайна гича, انفضوا إليها وتركوك قائما, хьо Ӏад вуьтий, бовдий дӀабоьрзу уьш цу хӀумане, боху. قل, ахь алахь цу нахе: ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. Кху дуьненан белхашалла а, эцу шайн йохк-эцаршалла а гӀолехь ду шуна АллахӀан гергахь дерг. Рузба а дина, шуна хир йолуш йолу ял а, оцу дуьненан белхашалла а гӀолехь ма ду шуна, алахь цу нахе. والله خير الرازقين. АллахӀ рицкъ лучарах гӀолехь верг ма ву. Пайхамар боху цхьана хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: خير يوم طلعت عليه الشمس, малх шена чохь хьакхетта долу денош юкъахь уггар гӀолехь долуш долу дин, уггар гӀолехь долуш долу де, يوم الجمعة, пӀераскан де ма ду, боху. فيه خلق آدم, оцу пӀераскан дийнахь Адам пайхамар кхоьллина, боху АллахӀа Ша. وفيه أدخل الجنة, оцу пӀераскан дийнахь ялсамани чу а вахийтина и Дала, وفيه أخرج منها, цу пӀераскан дийнахь оцу ялсамани чуьра ара а ваьккхина цуьнца. إن في الجمعة ساعة, кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цу пӀераскан дийнахь цхьа сахьт ду шуна. Ӏелимнаха боху, сахьт ду боху, иза дийнан сахьт ду боху дац, то есть цхьа зама ю шуна боху маьӀна ду-кх иза. لا يوافقها عبد مسلم, хӀара боккха кхаъ бу, хӀара нехан санна боккха кхаъ бу хӀара, оцу моментехь. Нагахь санна бусулба стаго, يسأل الله فيها شيئا إلا أعطاه إياه, цхьа хӀума доьхуш нислой боху оцу моментехь, и Дала билгалъяьккхина йолу оцу рузбан дийнахь, оцу хен чохь. И цхьаъ доьхуш нислахь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала и цо доьхуш дерг цунна деллий бен вуьтур ма вац иза. Боккха кхаъ бац тӀаккха. Ӏелимнаха и хан муьлхачу хенахь ю аьлла, къовсам бу цигахь, делахь уггар гӀолехь лоруш йолу мнени иза малхбузний, маьркӀажний юкъахь ю, маьркӀажан гергахь йолуш. То есть малхбуза хан дӀаиккхинчул тӀаьхьа маьркӀажа хан хилли йолу период юкъахь ю аьлла долуш долу дош толийна ду цигахь. ТӀаккха боккха кхаъ бац иза. وليوم الجمعة من المزايا والفضائل ما يضيق عن الحصر, вай оцу жумӀати дозалла хьехадан вай ларур доцуш, дуккха а дуьхьал баккхий пайданаш а, дозалла а ду цунна хьахийна. ولنذكر منها بعضها, царах цхьаерг хьахор ду вай. أن من مات فيه أو في ليلته وهو مؤمن وقي فتنة القبر وعذابه. Оцу пӀераскан дийнан дозаллах ду шуна боху, пятницехь, пӀераскан дийнахь, сутки чохь и лай боху, я дийнахь, я буьйсанна, башхалла яц боху, Делах тешаш волуш, наха бусулба вара и хьанех аьлла тешалла деш волу стагах, коша Ӏазапах хьалхавоккхур ву и боху. Коша Ӏазап хир дац цунна боху, нагахь санна хьо Делах тешаш волуш, Дела реза волчу хӀуманна тӀехь хьо веллехь, коша барт хаттар, коша Ӏазап хир дац цунна боху. وقي من فتنة القبر وعذابه. Ӏазап хир дац цунна, я фитан хир дац цунна. Фитан хӀун ду аьлча чохь, барт хоьттуш хьийзор вац аьлча чохь. Достоверный хьадис ду иза. ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر. Кхечу риваятехь деана ду, муьлхха а бусулба стаг оцу йовмул жумӀат пӀераскан дийнахь чохь я пӀераскан буьйсанна чохь и лахь, цу каша фитнах хьалхаваьккхина бен вуьсур ма вац иза, хьалхавоккхур ма ву иза боху маьӀна ду иза. Пятница дӀа маца долу хаьий шуна? Четвергехь маьркӀажа ламаз хан хилча, пятница маьркӀажа хан хиллалц и юкъа и сутка. Оцу юкъахь хьо лахь. Четвергехь маьркӀажа ламаз хин, маьркӀажа хан хили, пятница сутка дӀайолийла. Пятница маьркӀажа хан хили, пятница сутка дӀайийрих. Оцу юкъахь, нагахь санна бусулба стаг валар нислахь, иза кошу фитнах, кошу Ӏазапах хьалхавоккхур ву аьлла имам Тирмизис, Ахьмадс, Тирмизис, Ахьмадс и болчара дийцина хьадис ду. Достоверно ду аьлла Албанис тӀечӀагӀйина. Оцу пӀераскан дийнахь дича дика долуш долу хӀуманашах ду الإكثار في يومها من قراءة القرآن والذكر والدعاء والمناجاة. Цу дийнахь дича дика ду шуна боху Къуръан дукха дешар, Дела хьехавар, доӀанаш дар. والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарна цу дийнахь дуккха салоташ дахкар чӀогӀа деза дика ду шуна. ومن ذلك قراءة سورة الكهف في ليلتها ويومها, оцу жумӀат бохуш долу суткан чохь Суратул Кахф дешар а ду шуна деза, дика. Кхин оцу дийнахь дика ду шуна, كما يطلب من المسلم قبل الخروج لصلاة الجمعة الغسل والسواك والتطيب ولبس أحسن ما لديه من الثياب وأنظفها. ПӀераскан дийнахь ша оцу рузбане араволу заман чохь лийча а лийчина аравалар, сивак хьаькхна, Ӏатар тоьхна, шен бедаршах цӀена, гӀолехь йолу бедар тӀе а оьхна, оцу жумӀате и вахар, иза ду шуна иштта деза, дика. Пайхамар хьадисехь деана ду: «إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل». ПӀераскан дийнахь, пӀераскан де тӀедеъча, оцу рузбане воьдуш верг лийчийла аьлла хьадис долу дела. Иза имам Бухарис дийцина хьадис. «ويندب الأخذ من الشعر وقص الأظافر في يومها». Оцу пӀераскан дийнахь шен меш, нагахь санна дукха чӀогӀа сов елахь, шен меш таяр, шен меш яхка хьакхар, шен маӀаш хераяр ду шуна цу дийнахь дича дика долуш долчу хӀуманашах боху. «ويندب أن يقرأ في صلاة صبحها بسورتي السجدة والإنسان بعد الفاتحة». Ӏуьйра ламаз, пӀераскан дийнахь, пятницахь вай жумӀате дахале деш долу Ӏуьйра ламаз дуй, цу Ӏуьйра ламазехь первый ракаӀатехь сурату Сажда, шолгӀа ракаӀатехь суратул Инсан дешар, иза суннат ду шуна боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна ду иза. Фатихьа дӀадаьллачул тӀаьхьа доьшуш долу сураташ ду шуна уьш. Вай хӀинца хӀара дан деза бохург дац шуна, дича дика ду бохург ду шуна. Массарна хаа деза бохург дац иза. Делахь вай хьалха элира, селхана томар, суннаташ пайхамарийн инзар дукха ду, вай уьш цхьана дийнахь хьехийна ца довлар дукха ду уьш. И суннаташ ахь Ӏамийча бен Ӏемаш ма дац и, вай дуьнен чу дуьйла ма дац и, дерриг довза а дуьйш. Тахана хӀокху кӀирнахь цхьа хӀума, цхьа суннат Ӏамадо ахь, юха кӀиран чохь кхин суннат Ӏамадо ахь, хӀара вай дагардеш долу суннат дерриге цхьана дийнахь де ма ца боху вай. Цхьана кӀирнахь цхьа суннат Ӏамадий хьайна, юха жумӀатехь оцу Ӏамийна долу суннатан тӀе кхин цхьа суннат тӀетоха, цхьацца кӀиран чохь цхьацца суннат тӀетухуш хьо дӀавахча, кхо-биъ бутт бале оцу жумӀаца хьакхалуш мел долу суннаташ деш хир ву хьо. И ду-кх вайн лууш дерг. Кхин хӀун ду цу дийнахь дича дика? ويندب التبكير بالذهاب إلى الجامع، فعنه صلى الله عليه وسلم. Оцу жумӀате пӀераскан дийнахь хьо хьалхе мел воьду дика ду хьуна боху. Хьо хьалхе цу жумӀате мел воьду, то есть делкъа ламаз, рузбан ламаз хан вайна 13:30 делахь, 13:20 аравала веш вац цига дӀаваха, 10 минот дӀакхача тоьар ю суна аьлла. Хьо хьалхе мел воьду дезий дикий ду. Пайхамар боху цхьана хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من اغتسل يوم الجمعة», пӀераскан дийнахь лийча а лийчина, غسل الجنابة, доккха лийчар тӀедоьжча муха лийчо, то есть гуттар а леррина, дика, лийча ма веза лийча а лийчина боху, ثم راح, тӀаккха и маьждиге ваха аравалахь боху, Ӏуьйранна лийча а лийчина маьждиге ваха аравалахь боху, فكأنما قرب بدنة, бежана Делан дуьхьа сагӀина делла санна мела хир бу цунна. Ӏуьйранна первый цига дӀаваханчарах ву хьо лийча а лийчина, Ӏуьйранна араваьлла цига дӀавахана хьо. Нах хьабаьхкина а бац, хьо ву цу чу кхаьчча дуьххьара. Ахьа Делан дуьхьа сагӀина бежана дийна и дӀадекъна санна ял ю-кх хьуна боху. ومن راح في الساعة الثانية, цул тӀаьхьа веаниг цига, то есть ко второму часу после него веаниг, иза فكأنما قرب بقرة, то есть дуьххьара вай хьахийнарг бадана аьлча, хьа эмкал ю, эмкал сагӀина елла санна ду шуна, галваьлла шуна. ШолгӀа веанчун бакъара, бежана сагӀина делла санна ду шуна боху. ومن راح في الساعة الثالثة, цул тӀаьхьа баьхкинарш боху, فكأنما قرب كبشا أقرن. МаӀаш йолуш, онда а болуш, уьстагӀ сагӀина белла санна ял ю шуна кхоалгӀа веанчун, хьажалаш. То есть жим-жим охьадуш хаалой шуна, эмкал, бежан, уьстагӀ охьабоьдуш бу церан мела жим-жим. ومن راح في الساعة الرابعة, царал тӀаьхьа веаниг боху, فكأنما قرب دجاجة, котам сагӀина елла санна мела бу боху цул тӀаьхьа веанчун. ومن راح في الساعة الخامسة, царал тӀаьхьа веанчунна, فكأنما قرب بيضة, котаман хӀоъ сагӀина делла санна ял ю цунна. فإذا راح الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. Хоъ деллаг элира кхой. ТӀаккха цул тӀаьхьа имам уже хьакхочий шен минбар тӀе хьалаволу, и имам минбар тӀе хьалаваьллачул тӀаьхьа, оцу маьждиган неӀ бертахь лаьтташ долу маликаш дуй, хӀара дуьххьара веара, хӀокхунна эмкал сагӀа делла санна ял язйо вай. ХӀара цул тӀаьхьа веаниг ву, хӀокхунна бежана санна сагӀа делла санна язйо вай. ТӀаьххьара и имам минбар тӀе хьала ма ваьлла, яъни, эцу лаьтташ долу малик шайн тептарш дӀа а олий, охьаховший, эцу имаме ладогӀа дӀа охьаховшуш боху. И тептарш дӀа а Ӏоьллина, уьш охьахевшинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа чу веаниг оцу мелан юкъа. الله تعالى أعطاك وأمدك خيرا وحباك، فابن دنياك على التقوى، أرض الله كما أرضاك. أرض الله كما أرضاك. واعلم أن بيوم الجمعة وقتا فيه يجاب دعاء.